Alls ekki. Herðu, dekkum hérna Sigurinn á móti Víking á mánudaginn. Já. Það var skemmtilegt kvöld. Gekk allt upp nákvæmlega eins og fyrir okkur á lagt greinilega. Eitthvað svona eftir vikuna sem er búin að melta á og getur sagt okkur. Að venju. Já, bara virkilega góð frammistaða. Og hérna, sýndum þetta hérna eins og ég sagði eftir leikinn. Sýndum rosalega gott hugarfar og einhvern veginn leiknir sér það einhvern veginn skeinskjart. Þannig að það er eitthvað klálega sem við þurfum að haldi í og viðhalda fyrir komandi átök. Það er þetta hugarfar sem hefur einkennt okkur og einkennt þennan klúbb í öllu sér. Já, hérna og uppskaluð mikið hrós frá Gunn Leiksson sem elskar náttúrulega leikni. En hérna, lítur á þannig að þú hefur svona sigrað hann taktíst? Eða? Nei, þú veist, það er náttúrulega alltaf og sérstaklega þarna svolítið taktíst skák en þegar botnin er kvöld þá var þetta alltaf leikmennir sem eru að spila þetta og þurfa að taka milljón ákvarðanir í leik og bara allt hrósa þá. Hefur einhverja skýring á því svona að þeim að uppgera svona mörg stig á heimavelli og svona sem hefur kannski verið öfugt við síðustu ára, það hefur bara verið jafnt út allt einhvern veginn? Já, það hefur bara einhvern veginn bara myndast stemming hérna og fá hún alltaf frábæra stuðning og hérna og svona allt í einu farnir að fara að líða rosalega vel inn á vellinum okkar og hérna og það er bara sem betur fer hefur það hérna komið miklu sterkar núna heldur en til þessi fyrra þegar við vorum ekki nú sterkir heima. Já. Og það var hinn hlýnin á þessum teining, Breiðablik á morgun og hún er útileikinir 5, bara eitt stig og eitt mark hingað til. Já. Djöfnir í gangi þar. Já, við höfum svona, hvað ég segja, átt góða frammistöður út í öllu, vorum flottir á móti Val þar sem að þeir skora á í blálokin. Fannst við tölvöld betri á móti HK fyrir utan 10 minútur korter og keflaði glinka þannig að það lítur bara að fara að detta, það er ekkert eitthvað sem við erum eitthvað að pæla mikið í út í öllurinn, það er náttúrulega bara alltaf hver leikur er misjandi verkefni. Já, en hérna við erum náttúrulega með hérna svona buffer þegar þú vinnur svona leik 3 stig og þá þú myndir mæta Skaganum eða HK í 6-stiga leik núna, þá myndir við ekki falla í fallsæti. Er það eitthvað svona sem að hafi í huga eftir góð úrslit? Snýst öll umfjöllun við og allir hérna bara. Já, við náttúrulega vitum alltaf hvað við erum með mörg stig og skoðum hvar hinn eru. Þetta var rosalega kærkomið 3 stig og hérna ítt okkar aðeins frá þessu og hérna, það var mjög skrítið ef maður væri ekki eitthvað aðeins á skoðatöflunum. Það er líka stutt þannig upp í næstu seti fyrir ofan og hérna, þannig að við erum bara aftir. 3 heimaleikir eftir þannig að geta Breiðablik. Þannig að svona hvernig ljósi sögunar, ljósi þess að Breiðablik eru sjóðandi heiti núna, heitasta liði deildarinnar. Hvernig geturðu lagt þennan leik upp? Þú veist, þarftu bara að fara í einhverja skotkeppni við þá? Nei, þetta er bara, við erum bara með leikplan, við vorum með fínt leikplan hérna móti þeim í fyrirleiknum. Og hérna, og við náttúrulega erum búin að skoða blikana mjög mikið og búin að horfa mikið á blikana og svona vitum svolítið þeir eru með óbúslega flottan og góðan leikstíl sem að er svona, já það er hægt að rýna vel í hvað þeir eru að gera í sínu leik, þannig að það er bara að reyna að stoppa það sem þeir eru að reyna að gera og reyna að koma þeim í stöður sem þeir vil ekki vera í og svo að reyna að ressa það fyrir þeirra mistök og reyna að keyra þess á. Var einhver ný meiðsla upplýsingar eða? Nei, það er bara sama dæmið. Ok, alltaf sama sagan. Hvað hérna, og nú er glugginn opinn, Siggi, hvað hérna, er eitthvað að gerast í þeim málum? Er verið að þrefa fyrir sér eða? Já, það er verið að því aðeins og hérna, reyna að stækka aðeins hópinn lítilega. Það er bara svona algjöru byrjunast í. Já, og það getur einhverjar, þú ert kannski þá komið aðeins meiri hugmynd á síðan á mánudaginn í hvaða stöður þú getur verið að hugsa þér eða eitthvað slæðis? Nei, við erum svona bara aðalega að líta góða leikmönnum og hérna og þetta hópinn er reyna að fá leikmenn sem við þekkjum vel og hérna, vitum hvað að fáum frá. Okay.
glæslegt. Einhver hérna einhver skilaboð til stuðningsmanna sem ætla að mæta á Kópavogsvöll á morgun og reyna að öskra inn stíginn með ykkur. Já, klárlega, bara náttúrulega búin að standa sig frábærlega og við erum bara erum rosalega stoltir af þessum stuðningi sem við erum að fá. Þannig að bara endilega að hérna kaffara grænu pöndunni. Þetta er it's on. Gangi ykkur vel á morgun stígi. Gekka, takk. Nei, hvað þetta? Ég veit ekki. Pressa hérna, velkomin Pressa. Í Breiðholtið aftur. Takk fyrir það. Hvað hérna að gerast? Ég bara mættur. Ok, glæsilegt. Og erum við að fá það á lán eða hvað fyrir þetta? Ég bara komin. Bara alkomin til okkar í hjarta Breiðholt. Já, velkomin til baka. Takk fyrir það. Geggjaða fréttir. Takk. Hvað hérna, hvernig kemur þetta til? Ja, bara... Maður var ekki að fá mikla mínútur í KR, þannig að maður fór að leita annað og bara var maður ekki lengi að koma hingað. Glæsilegt. Það gerist bara mjög hljótt og sem ég mætti. Meir á þær. Hérna, þú veist, ég veit ekki hvort þú er búin að voru að horfa á leikina eða ekki, en við erum einn mann sem heitir Arnór, hann er búin að voru on fire í sumar. Já, ertu að fara að reyna að hrifsa á honum stöðuna? Já, við bara, það verður bara komið ljós. Ok. Það ekki inn í samningnum að þú fáir Nei, það oftast ekki skrifandi það. Nei, ok. Maður bara standa sig og vondið fara bara að spila og gera gott fyrir lið. Og þú kemur bara hérna inn á fyrstu æfingu væntanlega síðan fyrstu æfingu bara núna í dag, föstu degi. Já. Daginn fyrir Breiðablik. Já. Hvað hérna, hvernig er tilfinningin að spekla með strákunum? Bara, ekki það, ég mjög spenntur bara. En svo ekkert hefði ískorist? Já, bara Klæsum. Bara að maður þekkir alla hérna og þetta bara gott að koma aftur. Og þú ert í standi til þess að koma inn bara strax á morgunum með þarf? Já, já, ég bara klár, ég kalli ekki mér. Ok, glæsum, velkomin aftur í Breiðholti og við bara, við pumpum sigga með hvort að það sé sjálfsagt að sjá því spriklamarkið. Takk er það. Takk.